vamos a iniciar con la auscultación del segmento 1 y 2. Estos segmento 1 y 2 posterior lóbulo inferior, la cual se presenta en la línea media escapular entre T9 y T10. Vamos a pasar luego al segmento 3 y 4 de lateral lóbulo inferior, la cual se presenta en la línea axilar posterior entre el CO7 y CO8. Luego pasaremos al segmento 5 y 6 de apical inferior lóbulo inferior, que se presenta en el vértice inferior de escápula T7, región interescapular. Luego pasaremos al segmento 7, 8, apical superior lóbulo inferior, la cual se encuentra en la región interescapular por debajo de la T3. Luego pasaremos al segmento 9 y 10, apical posterior lóbulo superior, la cual se presenta en el vértice superior de escápula entre T3 y T1. Vamos a iniciar auscultando el segmento 11 y 12 anterior lóbulo inferior, la cual se presenta en la línea media clavicular por debajo del pecho, CO6. Luego pasaremos a segmento 13, medial lateral lóbulo medio, la cual se presenta en la línea media clavicular encima del pezón en el caso de los hombres y en la línea axilar por debajo del CO4 en caso de mujeres. Luego pasaremos a auscultar el segmento 14, língula lóbulo superior. Seguiremos con el segmento 15, 16, anterior lóbulo superior, la cual se presenta en la línea medio clavicular entre el CO2 y CO3. Luego pasaremos al segmento 17, 18, apical lóbulo superior, la cual se presenta en el triángulo entre SOM, clavícula y trapecio FIB-sub. Por último, estaremos auscultando el segmento 19 y 20, anterior lóbulo inferior, la cual se presenta en la línea anterior entre el CO7 y el CO8.